Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Let me introduce myself. My name is Tina Renita. I'm from class E. And this video, I will explain about reference and inference to complete the final test of the semantic and pragmatic course. Hello everyone, pernah nggak sih ketika kalian baca cerita atau melihat sebuah film, lalu kalian merasa seperti bisa menebak apa yang akan terjadi selanjutnya? Itu adalah salah satu contoh inference. But, tunggu dulu, what's the difference with reference? Come on, let's discuss it. Why do we have to understand reference and inference? Kenapa kita harus paham reference dan inference? Because but often appear in everyday life, especially when we read her story or even when communicating. If we don't understand, we might misunderstand other people's attention. Karena keduanya sering muncul di kehidupan sehari-hari, terutama saat kita membaca, mendengar cerita, atau bahkan saat kita sedang berkomunikasi. Kalau nggak paham, kita bisa jadi salah menangkap maksud dari orang lain. Okay, first we start from reference. What is reference? In simple terms, a reference is information that is directly referred to in a text or conversation. Secara sederhana, referensi adalah informasi yang secara langsung dirujuk dalam teks atau percakapan. For example, if I say, Budi brought his book to school. Budi membawa bukunya ke sekolah. The word book refers to Budi book. This is called a reference because we know where the information comes from the words mentioned in the verb sentence. Jadi, kata bukunya merujuk pada buku milik Budi. Ini disebut referensi karena kita tahu dari mana asal informasinya, tentunya dari kata-kata yang disebutkan pada kalimat sebelumnya. Next, what is the reference function? The first is provides clarity and accuracy in communication, and the second helps connect ideas in text or conversation. Jadi fungsi dari referensi adalah memberikan kejelasan dan akurasi dalam komunikasi dan membantu menghubungkan ide dalam teks atau percakapan. Another example, contoh lainnya, like Anissa likes the color red and she just bought new clothes. He said it was a reference to Anissa, so reference always have clear references. Okay, now let's get to the inference. Nah, sekarang kita masuk ke inference. What is the definition of inference? So, inference are conclusion we make based on information that is not stated directly. We use logis and context to conclude something. Jadi, inferensi adalah kesimpulan yang kita buat berdasarkan informasi yang disebutkan secara langsung, dan kita menggunakan logika dan konteks untuk menyimpulkan sesuatu. What is the function of inference? The first is helps understand hidden meaning in conversation or text, and the second is train critical thinking and logistic skills. Jadi apa sih fungsi dari inferensi itu? Fungsi dari inferensi itu untuk membantu memahami makna tersembunyi dalam percakapan atau teks dan melatih pemikiran kritis dan keterampilan logistik. For example, if I say when he came home from school, Andy immediately took an umbrella. Saat pulang sekolah, Andy langsung mengambil payung. From this sentence, we can conclude that it is most likely raining outside. That's the conclusion. Dari kalimat ini kita dapat menyimpulkan bahwa kemungkinan besar di luar sedang hujan.
Jadi itulah kesimpulannya. Another example is Siska yawned many times while studying in class. From this sentence, we can conclude that Siska may be sleepy or not sleeping well. The difference with reference is this information is not explicitly stated, but we infer it from context. The conclusion is reference is a way of referring to something directly or indirectly to provide clarity in communication, while inference is the process of drawing conclusion or understanding implied meanings based on available information and additional knowledge. Both are important to ensure communication is effective, where reference provide clarity about what is meant, while inference help understand the context and deeper meaning of the message conveyed. Jadi kesimpulannya adalah referensi adalah cara merujuk sesuatu secara langsung atau tidak langsung untuk memberikan kejelasan dalam komunikasi, sedangkan inferensi adalah proses menarik kesimpulan atau memahami makna tersirat berdasarkan informasi yang tersedia dan tambahan pengetahuan. Keduanya penting untuk memastikan komunikasi berjalan efektif, di mana referensi memberikan kejelasan tentang apa yang dimaksud, sedangkan inferensi membantu memahami konteks dan makna lebih dalam dari pesan yang disampaikan. Okay, I think that's all. I hope my explanation will understand what I explained and it can be useful for the future. Thank you, and wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.